Halo teman-teman, kali ini kita akan unboxing Rexus Legionnaire MX10. Ini kemarin aku beli di Tokopedia dan reviewnya lumayan bagus, jadi aku tertarik untuk reviewnya. Dan ini harganya cukup murah, hanya 400.000 ya. Dan inilah keyboardnya, yaitu mechanical keyboard Rexus Legionnaire MX10. Ini keyboardnya yang full size ya, jadi ada numpadnya juga. Ini adalah kelengkapannya. Keluarkan dulu keyboardnya dari covernya. Ini dia keyboardnya. Untuk bahan dari keyboard ini full plastik ya sebenarnya, cuman di bagian layer paling atasnya itu kayak ada bagian lapisan aluminium gitu, makanya kelihatannya kayak metal ya. Yang aku beli ini adalah red switch, dan kita dapat switch cadangannya juga red switch juga. Ada switch puller dan keycap puller. Kita mendapatkan switch cadangannya ada 4 buah ya, jadi kalau ada yang rusak bisa kita ganti dengan 4 switch ini. Ada buku panduannya. Dan buku garansi. Ingat ya, buku garansinya jangan dibuang, nanti kalau ada kerusakan biar bisa digaransikan. Oh iya, kabelnya ini udah menggunakan gold plated ya, jadi ini bagus banget, tahan lama ya, lebih tahan lama dari yang biasa. Oke. Selanjutnya kita akan ngetes fitur full RGB nya yang bisa diganti-ganti modenya. Di keyboard ini juga ada 104 tombol yang semuanya sudah anti ghosting, termasuk tombol winlock dan function untuk fungsi pengaturan tombol. Tersedia 19 mode pencahayaan LED. Tombol function dan escape ditekan selama 3 detik untuk kembali ke pengaturan awal pabrik. Kalian bisa menggunakan tombol function dan tanda panah ke samping kanan untuk mempercepat gerakan LED, dan function ke kiri untuk
memperlambat gerakan LED. Untuk function ke atas itu adalah fungsi untuk menambah terang LED, dan function ke bawah mengurangi terang LED. Function dan insert kalian tekan bersamaan, maka akan menyalakan lampu LED yang berada di sisi-sisi samping keyboard. Dan ada 3 mode untuk lampu LED samping keyboard. Oke, mari kita lihat lampu RGB nya kalau dalam keadaan gelap. Untuk first impressionnya, keyboard ini memang sangat bagus untuk range harganya, tetapi karena bahannya full plastik jadi agak ringkih ya. Tapi aku ini recommended banget karena dia harganya cuma 400.000, tapi udah full RGB, full anti ghosting, terus fiturnya banyak banget kayak multimedia dan fitur RGB nya yang banyak banget. Ada 19 mode ya tadi yang udah kita review, ini menarik banget. Jadi untuk laptop ini aku recommended banget ya, apalagi harganya cuma 400.000 tadi. Jadi, terima kasih telah menonton. Ciao.